Ki hoitó sádde, Nur Aziza ekkán statement niyalaiyé de, yíanor zoriya de asé beggúnor Rohingyar uore asór foijjé. Ó bái, Nur Aziza táke de hoçé? Australia. Ze zagar mazé gúrare loi, gorure loiyaré zut za. Gúrare loi, goru loiyaré zut niya. Sóol loi, kuñil loiyaré zut niya. Tuñí hoóide kiyá gorí nohoóir aññí. Aññí ki hoóir aññí ekká tuáñra buzí saiyó. Hé zagar mazé Nur Aziza asé de. Toi híba Rohingya óile híba zut zadde hár loi? Australiar de asé bolot ókkol loi. Toi híbar tu duk dorod hálla lagibó. Goruttú zodi gúra só, híba ki óibo? Gúra só óibo niba? Goru só óibo. Toi yá Nur Aziza hoódde íba Rohingya óileyo íba goru loi zut zadde. Íba hár loi zut zadde? Goru loi zut zadde. Añár hotá eçé mind goríbar kiccú nái. Open. Hotá kiyal goijjó né? Zeddúr asé, Umin hoór, fólana hoór, dosana hoór, tará uggúa zibá party uggúa asé eriya. Ín beggún kuñil loi, goru loi, cóol loi zut zadde. Tará zodi cíkina hoó de Rohingyar zonom óito, Rohingya loi zut zaito, tóile Rohingyar duk dorod buzíto. Rohingyar kalcán buzíto. Rohingyar kalcán loi tará hotá hoito. Tará ehón hotá hoibo de ki loi? Goru, gúra, cóor, kuñir. Inor fítore loiyaré hotá hoibo de. Kiyólla? Sokol insane tó lobo. Mogor tarár holop ki? Kuñir, gúra, goru. Buijjó né? Tará hín loi zut zadde. Tóile zeddúr niki baár mulukor mazé, Amerika, Australia, Bartaniya, zeddúr de asé koumor maiyafuain asé, tará sokol gín só asé tuáñra. Ar Rohingya refugee kemfor mazé asé de maiyafuain de sokol gín só asé. Rohingya refugee kemfor mazé asé de maiyafuain de sokol gín só. Uitará sokol gín só. Kuñiror, gúrar, cóoror sokol tarár ín. Tarár forda gín só. Tarár style gín só. Tarár culture gín só. Tarár uçúk biçúk solasol gín só. Hár dóil, kiyór dóil, hondilla. Te iín sailé hotá fúrai giyé de né bái. Tuñí zedún leccá dór taráre, Nur Azizare. Nammán keén cúndor. Íbar nammánore híba ekkána gorí de asé ki nam hoó de? Namor maánigan tulté hoó Nur Aziza. Nur Azizar maánigan tulté hoó. Nur mani ki? Aziza mani ki? Híbar nam loi, híbar elóm loi, híbar ham loi, boinné né yián tuáñra só. Híbar solasol loi, Nur Azizar solasol loi, Nur Azizar nam loi aró sokol loiyaré, híbar culture loiyaré, híbar hásfiran loiyaré, Nur Aziza boinné né só. Hotó baicca. Hé dur zodi tuáñra forisoi gorí faijjó de óile, híbare hoi honó laf nái. Íba bolke de asé ki, goru mucór faida goríbo de. Cóoror kuñuror faida goríbo de. Íbar elóme har faida goríbo de? Cóoror, kuñuror, goru, mucór faida goríbo de. Insán zati hoó de íbar, Rohingya hoó de íbar faida no goríbo. Te tuáñra ítarare ettú beci kiyólla manodde? Kiyólla hoódde elóm bicí foijjó, kiyólla hoódde? Elóm foijjé kiyólla hoódde? Híin honó hazor elóm de no. Elóme manúicoré de asé fosón goré de kiyé? Elóme. Manúicoré fosón goré de kiyé? Elóme. Zeén niki uggúa student fua Sodulla. Te aijjó controlor bútore asé, Rohingyar bútore asé. Tó teyó zodi fonná zodi bicí fori faille, tar sokol endi loi zaibe, tar culture endi loi zaibe. Karza asé ki nai hoó de, fura body iín loi zaibo. Allah taré no gorók, Allah taré hedayet douk, Allah taré din Islamor bútore rakók. Sodulláre. Zibá niki Nur Aziza hoór, tóile íba aró maiyafuain, Ominu, baade aró ki nam ki nam ókkol asé, dekí de no niya. Ziín niki insane no goré, ín tará goré. Ziín januare goré, hín tará goré. Tui tarár elóm dóri kiyólla hoó farer? Tarár elóm loi aró tuáñr honó hamot aibó né? Kuñsui bata de asé, muráttu tuwai aná goi de kiyólla? Kuñsui bata de asé, muráttu tuwai aná goi de kiyólla? Hóro de tolla, nala házir dibolla. Te kiyóttu farar mazé asé kuñsui gas. Ar kiyóttu nai, zitattú asé, muráttu zaiyóre tuwai aná goi. Kuñsui bata, kuñsui bata zibá hoó, íba hóro de, kuñsui bata loi hañsi banaibólla. Gurur nolat, moicór nolat di hañsi banaibólla. Óile en, íba keén dami. Muráttu zaiyóre tuwai aná goi forer. Toi yíayo zodi itarar zodi elóm zodi dami óito, itarare muráttu zaiyóre tuwai aná foitto. Itarar kolob zodi insanor kolob óito, muráttu zaiyóre tuwai aná foitto. Itarar solasol zodi se, itarar niyot, itarar niyot zodi se insanor niyot óito, zongolor bútottu muráttu zaiyóre tarare tuwai aná foitto. Buijjó né? Insanottu zeddúr insan asé, beggúnore Allah ye de asé suk, sairgá sairgá suk diyé. Hoçé sairgá sairgá suk, iín hondilla hotá hoór. As-sudurul ain. As-sudurul ain. Zibá sinar bútore suk asé, sinar bútore suke deké de duniya beggúnore. Manúicor ceháráre, manúicor nozorore, manúicor dilor bútore ki guzorer, iín deké de ki sinar dó suk Allah ye diyé diya. Te iíne. Te iínor bútore, sinar bútore suk nai. Zibá Nur Aziza hoór, zibá Ominu hoór, Anuar Azi, Utazi, Itazi, zeddúr asé eriya. Ítarattú sinar mazé suk nai. Tarár sinar mazé nur nai. Tarár cokolor mazé nur nai. Ítara ar zonor duk dorod ki buzíbo? Ítara ar zonor duk dorod ki buzíbo? Ítara ar zonor sina ki dekíbo? Tarár manúicor duk dorod tará dekíbo né? Dehá dile to no dekíbo, ítara andá. Fonná foijjé de no, elóm foijjé de no, andá foijjé de, andá óibolla. Tará un dekíbo. Zenne foila sátor mazé hoilam, goru, moic, cóor, kuñir, híinor siyara dekíbo, híinor colasol mazé tará faibo. E kuñirgáttu ki óiye de? E goruwáttu ki óiye de? E cóorottu ki óiye de? Tóile ítara híin ottá boikká, tará híin loi hámica kel kuná, tará híin loi goré de. Taráttu híinor uore nozor de, híinor uore muhábbot de. Ruáingar uore no. Ruáingar uore no. Tobuó de asé ki na hoó de, uggúa aññí uggúa hoói sai, Ruáingar láka mati sai, hé, hoói mate de uá. Nozorul ain, nozorul sodur. Ze maincóttu nai, hé maincé honó kessú no dekíbo, honó kessú no manibo. Ítar hotá honó zettóre lam dóribo, ítar hotá endilla suwa dana duri zaiboi. No háribo. Hotá buzí faijjó né báiyain? Mettilla suk kaçe de, guda bañdé de, hál bañdé de, rasta bañdé de, mettilla suk haçi zana foribó. Ze haçi zane taré faça dóra de de. Ze suk íba mari zane te taré bañdíbolla de de. Ítara añára eçé ítara dibo, ítara dás gorí maribo diba, fit gorí lagi zaiboi. Íba fit gorí lagi zaiboi. Ítare hoó de meçiya haçoiya, ítare hoó de ail bañdiya, ítare hoó de cáit bañdiya. Buijjó né? Ze honó zone bañdí no fare. Kura de suk, kura de suk mara de asé, héçe fon asé. Buijjó? Te Nur Aziza hoó de, tui Nur Aziza fonná foijjé, íbar fonnar honó fon nai. Fonná iblíce beci foijjé. Buijjó né? Te baccá hotá, bout hotá hoó bola lailam. Mazarot maf gorí diyo goru hórba yián fúniyaré dase, bái báiye ziín niki hotá hoiyé, iín Nur Azize hoiyé de iín loi arekkán añár hotá gín loi fil gorí saiyó. Háitte né no háitte, no háitte. Buijjó né? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Golot óile dase mazarot.